Дешар беркате хилда шун, Дала ший аьттув боаккхалба. Вежарий, хӀанз оаш фу де деза аьлча, цхьа саг викал ве веза оаш шоай юкъера. Массанара шоайла дӀадагадале, ер карточка хьарадоаккхаш да. Укх юкъе 100 евро, 100 доллар, 5000, 2000, чолпаш дӀайо аз. Шун новкъост вий оаш дӀара воаккхаш вар? Масала, цо тарлу шоана 200 тума даккха, 500 тума даккха, 100 доллар даккха. Цо даьккха долаш дола ахча раьза дий шо? Всё, дика да, цаӀ шоай юкъера дӀадагадале, хьараваккхал иштта. Хьавале. Так, Якъуб, хьажал. Укх юкъе 100 евро, 100 доллар, 2000, 5000, чолпаш, кхыдар, кхыдар моттиг я хьона. Укх юкъе хьа рузкъа да хьона. А укх юкъе даьккха долаш дола рузкъа аз дӀалургда хьона. Тахан кегий нах, иштта хьо викал ве арма ваьккха вий хьо, хьан тайпа ва хьо? Оздой. Оздой Якъуб. Дала аьттув боаккхалба, хьафиз хила гӀерташ вий хьо? Дала ший аьттув боаккхалба. Так, хьай Даьла цӀи яьккхе, моллагӀа цхьа карточка хьарадаккхал. Хьа рузкъа да хьона из, Якъуб. Раьза вий хьо цох? Дала даьчох раьза вий хьо? КӀезига дале а. Хьауза. Чолпаш я хьона, папас, мамас хӀанз гӀарийга ма йоаг. Кегийча нахе. Чолпаш аз дӀакховдийя хьона аз тахан. ГӀарийга йоаг цӀагӀарчар. Да вац хьа, вий? А, хьа да веций, вай фу де духьа хьона тӀаккха хӀанз? Хьажал. Уж чолпаш яр Ӏа яхараш. Йоккха хьалацал чолпаш иштта. Шера, шера. Вот иштта. ХӀама зийрий Ӏа цу тӀехьашка? Хьажал цу тӀехьашка фу йоах тӀаккха. Из хьа да хьона. ТӀаккха хӀанз 100 доллар даьккха, кегийча наха дӀа-хьа декъадий Ӏа ахча? Декъадий? Фу эцаргья Ӏа царна 100 доллара, дукха ма дий уж. Вай фу де духьа хьона? Хьажал. Ер ахчаш дӀаюкъедохийтаргда укхаза. Мегаргдий? Шоай устагӀа ийце, шашлык де, поляну накрываешь ты. Мегаргдий? Цар викал ма варий хьо араваккха. Ӏа чолпаш яьккха яле а, Дала гой хьона, хьона да ца хилара, ер ахча вай новкъост вий, цо иштта карточка даьккхачарна стократном размере увеличить де дӀале аьннадар. Цо фу даьккхадар хой? 100 рублей. Мегаргдий? Дала беркат долда шун. Дала аьттув боаккхалба шун. Хьафизаш хила, дӀахо хоза цӀена долаш дола дин дӀадахьа, иштта ди, чӀоагӀа дехар дар са. Хьажал, дукха дезал болаш, шоай дезал беце, веший дезал лоалахой ма бий, боккъала шоай Къуръан дийша Ӏомале, шоай дезал Къуръан дийша Ӏомабе, укхал дика вай де долаш хӀама дац шоана Къуръан Ӏомаде, укхунца даха, Дала ший аьттув лолба вайна, Дала товфикъ лолда вайна. Ассаламу Ӏалайкум.